abaremi bekemeria echaye ime yetundubari ya Mabundu. Esone ya Mabundu factory ya Gianchore County ya Nyamira nigo besokire na kwene kibuna nigo bibwe chikiro chabo bwakaira matuka makema gayo kweweratire eye kubakonya asoko pime cha yabo kubwekane nelia yekyombe ya KTDA ukona se chinse muchanya meheru mu basolero nigo bego chinse mu cha Mabundu ni gabalimi abo basabire abakarane banyale wikira nimirimo yabasenjere bwenete batali gotwara tangutangu chinde chonsi kubatekananira tiriye yo asebo igo barure kuborigochi asabakarani batie koba beterelia amachikomono anene chinga kichoko choli wecha yabo batarachia koyepi momoli kitofati kadisemba na twaliganiryo robotiro abaremi bekemerie chae Nyameru nabo igo Mabundu abo bare inze factory ya Gianchore bakwanire enchira babeire baguchandika mono kubwatikana no boibi bwechikiro chichae asa matuko amaega egere abantu baitu banyore ihaki yabo egere tuchi migundo yakeire umuntu kujigucha none ureke kondo au kugukagiranga andi gapi umuntu kwa muteto mite kondo gwakaganga gapi mabono gapi mera mugundo igaibirangira igakora lakini bone kerege ndekere burunge igabona abantu baitu tagitiga yoli no tie no ni kondo mulemi ochia ni 26 Magundu namba 130 so garere kene era diriye ya tokonyire mono kuna ntu abalemi abakaba kekonya tokonyanyaswa asengenjo yoko tanyore yaki yetu yechikiro kirikibwanete tonyore akarikoje tokopima era direria abakarani baguchanero abaremi abwo nigo batebirenga kiratirie echo cyabachiko bwatukwa no yokoriya obo seneta bwa Nyamira Jeremia Migosi nigo cyabakonyire ase esabari yogotanga obokurumi ase kitundubari ntia Samarieta Lawrence Nyamongo Sule iwondo mulimi wetundubari ya Mabundu iwongo tangambia muna sengenjo wakire go goitona igoroye emashini twagwe gupime chae no mwishimi wa Jeremia Migosi aka twataka konye pime kene abalimi mbanyora chikiro buya kubwa muna konye bakonyora igere ngia kubwe yakonye nonya na nje ngopime chae lakini mwana abalimi bali bagopime chae nabo batebirenga amaene twakonyekire igore numanyite nje muno murai tinkonyara gukana gyara bara abalimi na bambigita nene ubareteretwe tenje na yeretete oyoretete yakoretwe experiment abalimi abo bagateba ngambuya chingaki echecho abakarani nigo basabirwe n'abaremi aba banyare wanchirana kiratirie kigenderere gutumekwa no ningo togo sabanga aba akarani karabago jamba go jana sireri bago janera singi tu abatangira sibakanyorire kende pacha gotochorie kegwango kirigita bwene tigo choriwo batutigere cha konya bagotochoria twakora gento keke nande twachora twapime cha lakini rero bago choria cha nande bagotutigira completely igoto saba abarigereri kusana na bereso na balimi abago choria cha tari abago sereri kwa akaro wanyoriro ne cha nembe kurwa somole egenti kembuya kire atigeto te kusaba management ye factory itu ya Gianchore tubentu miso mulimi asoko munyanyasa ngande ketwa kirinera tiri kwa mochori buno balemi abani batebire twaligerereria because ande ebinte bitali se gitole no konya umulimi ukawaida anyore egere ubibusire akiro uyo kabwate no kabwate igotulibya lakini yegero bwata yabweka igobone sigi gekoba unde abaise uja utunone litokalia uri kali mugundo hingo reporter getembe koroiga setundubari ya Nyameru eyegotoka ime yezoni ya Mabundu factory ya Gianchore ime ye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira Njefatigad Gisemba